Wëllkomm, mär sinn hei bei engem neie Let's Play vu Videogames.lu. Mär sinn hei zu 3, den Laurent oder Ulsnake 095 am Forum. Den Alex oder Shadow am Forum. De Sascha oder de Siga. Maja, wéi dir gesitt, mär sinn hei am gaangen, also mir wäerten elo God of War spillen. Dat ass schonn e bësse méi aalt Spill fir Playstation 2, mee dat hei ass de Remake fir Playstation 3, dat heescht d'Opléisung am Spill beziehungsweise d'Grafik ass insgesamt besser, just an Tëschen, an den Tëschefilmer do ass d'Grafik nach d'selwecht bliwwen. An jo, ech menge mir wäerten dann ufänken an Alex, ma du Held, jo. Gott, Gott probéiere mer einfach mol net. Verlassen von den Göttern des Olymp. Alle Hoffnung ist dahin. Und Kratos stürzte sich vom höchsten Berg ganz Griechenlands hinab. Nach zehn Jahren des Leidens, zehn Jahren endloser Albträume, sollte dies nun das Ende sein. Der Tod als Retter vor dem Wahnsinn. Doch es war nicht immer so gewesen. Einst war Kratos ein Günstling der Götter. Teufelswesen, ich schicke euch zurück in die Tiefen des Hades! So, so Voilà. Intro. Fir fänkt un maache Selbstmord. Hm. Oh, e bësse Kampf Standard. Wéi der gesitt ass dat e relativ bluddegt Spill. Du spills och iwwer 18, ne? Mengen jo, misst dann. A fir ze erklären, déi rout Bullen déi sinn Erfahrung, also wann ee wëll Erfahrung fir herno Waffen ze skillen. An blo, blo ass Mana fir herno. An jo. Jo, déi gréng sinn dann Liewen. Wat häls du dovu Sascha? Jo, dass ech mengen dass den Hack and Slay Gigant den eent hunn ech hat ech net gespillt, ech hat den den 2 hat ech gespillt, well do dat war am Fong vun der Story hier e bësse blöd, well du sou direkt erageheit ginn an jo. No. Boah, ech mengen ech hei méiglechst vill verschidde Grabs ze weisen. Ja, ma ja, ma ja, du kriss Grab fir auseneen ze rappen an kanns du op op den anere schéissen. Ja. Dat ass den déi blo Sail, déi kennzeechent de Géigner, wou s du drop schéiss. Déi blo Sail mécht natierlech net Sinn, mee bon. Virdrun R2. Liichtsail. Dréckroll, muss net. Wéi stinn da? Ja, ja. Ass gutt. Oh, R2 Uno fir en Ding Turbo ze maachen. War schéin. Ach mal liewen. Oh, hei. Kanns de Këschten nach wegschloen? So. Brauchs. Schlo drop! Schlo! So, das war Hei däerfs de alles futti man. Und Hand da kucke goen. Was was zréckgeholt? Ho, Ofwier, wéi brauch dat da schon? Wéi brauch schon Ofwier, wann mhm. drauf also. Okay, vielleicht och net. Da gehe ich blocken. Lo. Ah, Skill. Genau de richtigen Moment. Lo net. Den net. Da kréien hei jo relativ vill Liewen, ëmmer wann man den Panzer kommt. Mein Kopf ist mir Oh wow. Oh, du kriegst aber was. Huelen, huelen. Ah, was? Nicht so lange weg. Ja, du könnt jo Runde. So. Action Sequences. Eng vun den Tischsequenzen. Das immer drei. Ja, also nur noch relativ einfach. Das ist Dreieck, mee. Ech fannen dat éischt Spill awer iergendwéi e bësse méi schéin ausgesinn. Bei den Tëschsequenzen an de Bossfights. Wéi? Dat éischt Spill e bësse méi schéin ausgesinn. Ja, ech, ja, dat ass wouer, dass esou Killing, Killing Moves esou mega awesome ass an net dass den Boss einfach einfach ëmfält, weess de, esou du kills en an dann fält en einfach ëm. Dat ass net esou. Naja. Ganz, ganz gutt Balance hei. En décke Griich oder och net. Ja. Dat ass méi ze. Ech meng méi Let's Play wou ech dat eleng gemaach hunn, hunn ech dräimol erofgespullt. Ja. De Spezialist. An dann gesäit een nach d'Käpp vum Hydra. Vun der Hydra. Geh weg, bleib mir vom Leib! Oh, der Typ verstoppt sech. Mal bei der kucken. Und Angscht vum Anti-Held. Ich kenne dich und deine Taten, Spartaner! Mhm. Hast du ausschwätze los? Ja. Hopp, hopp, hopp. Mir hunn näischt ze mellen. Ech wëll an eng Kéier. Oh. Du, der Geist Spartas! Geh weg! Bleib mir fern! Bon, net Angscht virum Anti-Held, ja. Pussy. So, hei ass näischt méi. Jo, auf mol op! Ha, rout Orbs. Oh no, Oh ja. oh no, no, no. Oh wow, Ausweg natierlech ass scho méi fréi als bei ons. Mee gutt, dass d'Spill mech trotzdem drop opmierksam mécht. Jo. Nee, d'Mënschen net killen. Wisou net? Ja okay, zerrapp se, kriss de Liewen, kriss Liewen wahrscheinlech. Ah, ech hat mer déi och Orbs ginn, déi wahrscheinlech nach net. Déi wollt ech och. Déi kanns du grabben. Komm hei, hallo. Egal. Zack, schéinen Finisher fir d'Puppen. So. Zerrapp se! Ja, zerrapp se. Zerrapp net. Ah, déi kleng Frickdinger sinn nerveg. Ah, déi zerrappen och d'Mënschen hei. Kriech mer net nëmmen an si, dat heescht, egal. Mhm. Du mol ophalen, giff mech net ze beetschen, der kleng Fei. No, déi kann anscheinend nëmmen op eng Art an Weis finishen, mam Grab. No, Grab Das ist groß gemacht. Ein Harpien, ne? Ja, selbst ech sinn elo iergend en ellen Déier op jidde Fall. Du kanns d'Dier nach. Ja, ech muss jo. Komm hei onendlech vill där Fäll, oder? Nee. Muss d'Dier op. Ah, dann halen se op. Oh, wow. Ech hat mech d'Dier net opmachen. Ja. Ja, ja super. Du kanns et dono opmaachen. Ja, souvill dozou. Den dréit sech ronderëm sprangen. Oh, Blocken geet och besser ronderëm. Hm? E wëll mat dem ganze Kierper ronderëm schießt du blocks, du blocks duerch duerch Ja, säi Kierper. oh, da wëll ech mech iessen. Ech net sou flott. Lo, lo gëtt gestunt. Ah ja. Dann gëtt sech dat Spill blind, well? Ja, dat spillen wir ja. een op jeden Fall blind. Na, dat do ass e méche schued. Liewensball. Ja. Ah ja. Gutt, dass eis Dropschoul net wierklech vill ausmécht. Obwuel, den een, den hat ech gespillt, den hat den Endboss bedäiwen, ne? Ja, den Endboss, ja. Ja. Den ass bei engem, ja. Das war mega getrollt. Ja. Was? Ja, dat heescht, den Endboss, dee kann ech schon null. Ech kann just net dono Lach wéi ass. War net? Hat am Fong auch Ja, das ist Dieren. Das muss wat? Dieren nach opmachen. Oh wow. Oh, ich muss schon eng Kéier ëssen oder? Not keng Loscht. Ich denke schon Sport. Scheint net. Ja, nee. Warum misst du dout sinn? Okay. So, da sprange mer net erof, kucke mer sichen, wat hei an Dieren dran ass. Nach eng Këscht. Ouni iergend eng Faarf drop. Oh, rout Orbs. Oh, nach eng Këscht ouni Faarf. Sascha amuséiert sech prächteg mat de Këschten. Sou, ech mengen, komm erofsprangen, ma elo ass gutt. Aha, schwamme kann also och. Doru soll net leien. Konnten se dat deemools schonn? Ja. Wéi all genuch Spiller ze ginn ass, kann kënne se net net spammen. Ja, dat ass wouer. Vill Spiller kënnen Zelda net spammen. Verschiddener souguer obwuel se Schildkröte sinn. Ja, soss. Ja, Sly. Ween dann? Sly. Okay. Naja, kucke mer erop. Schon etwas spannend. Ah ja. Ah. Hallo, um Ja, Mann, Luft zu Schleuder. Boah, ey, ein dicke Tunnel. Boah, si realiséieren ech, do hanne mat der hingerannt. Ja. Paddelen. So, gucken wir mal noch, was noch gewesen Wir Ich kann sind noch die nicht so zwei von leiden. dem Paddelboot. Und dann, Paddelboot. Paddelboot. Fuck. Ech war so sinnlos. ah, an der Luft rollen. Ja, okay. Wunderschön. Hm? Bin nicht getroffen. So. Mal gucken. Padel. Scheint auch mal was her, Fritz kënnt zu eng Këscht. ne? Ah ja, okay. Zu wer? Dat geet nach. Lo, lo war ech Serie drop do. Wann eng geet lo schif. Das komesch Bléckwinkel dës. Oh, war auch dran. So, mit das nah, ich meine, ja, verständlich, ich hatte auch ne? Nee. Oh. Ja. Hoppla. Ja, Lass de erofhalen. Sprang, grad lass Sprang. Ja. So. Ah, Website bleibt noch ein bisschen méi. Boot. Komesch Zoufall, awer dass d'Masten alleguer esou zesummegefall sinn. Ja. Zufällig. Gibt's gar nicht. Kamera kann een net iergendwéi dréinen, oder? Nee. Ah ja. Soss wär Zeit. Ja, soss Ja, wär's ja. einfach. So, dat geet ass de Späicherpunkt. Ja, de Späicherpunkt. Mal sehen, mal Soll mer bei all Späicherpunkt wiessele mam Spiller? Kann man machen. Ah, und jeder ist schon von engem Fall getroffen. Well man Du bist es. Die Visionen waren real. Die Götter erschienen mir und sagten, es käme ein Held, der uns von der Hydra befreit. Aber du bist zu spät. Wir sitzen fest. Die Untiere kamen aus dem Nichts. Alle Schiffe sind zerstört. Alle Hoffnungen verloren, Spartaner. Selbst für... Ja. Net net ass wéinst gerett fir Dumm Geschwätz gëtt anscheinend beschroft. An d'Liewenskëscht, op wou mer net wierklech down sinn. So. So. Da machen wir den éischte Speicherpunkt. Jo. Erstellen, ja. An Dann äh, gehen wir mal weiter und das haben wir Jo. Kann ich noch mal ein bisschen schwatzen? Nee. Am Fong grad net esou d'Motivatioun op God of War, mee okay. Also, ja. Wow. Das sind noch Këschten, ne? Ja, Këscht bis ganz vill. Ja. Këscht huet Fräibrooch, wollt ech soen. Dat Këscht geet futti. Okay. Juhu. Ja, bass de bal ukomm, gëtt se elo futti fir. Mä meng éischt Ausbildung ass ganz Ja. ganz vir ganz vir bei der Mauer futti gefuer. Also respawn awer, dat ass eng gutt Saach. Ëmmerhin. Ja, ja. Weess. Ech géif aus Prinzip einfach mol déi Mënschen do ëmbréngen, well se domm sinn. Ja, well Alex ass vun der Mentalitéit wierklech den äh, éischter Kratos. Komm an den Wee, dat si blockéieren do deng däi Schutz. Ah. Du hast nach Chance, dass Këschte fliegen.